Hi mayam, good morning mayam. Mayam ngasi su mayam punamangpu aigi channel da taramna okchari. Ado mayam ngasi di toroboche grinder da takhairaga juice semaga thakpagine ulaina semak chamja doise. Ado mayam sigi torobot juice thakpasna kari kanage habada koigi chakhau sokpaje yam thina kanai. Adogi mayam da khanganingduna aina video se samjarak pane ado mayam chakhau sokpa khang natana kai kanai habdo aina khangjaba khara share tawjaning duna haijabane yam khang haibadi nasade torobot to phangagadi aribase yam kanai anobadagi aribado adumaina maru lothopiro adumaku phasana khokto aduga juice chemaga thao yam kanabani edo thakpagi sangju dum mayam ai ucharake thang adum process ucharake mayam hojiki torobot to aina sumaina maku loi khoktoe aduga maruju lokthokre aduga sumaina piece masa soire ado sije mayam aina blend tongnabagi damakta jar ama logjare adu sida loina hapchala matungda kai tawdoine blend tawdoine aduga mayam aije mamang sahi da chakhau se yam kanna yam tina soki haitare ko sokpa bu mayam chakhau so ina ko chakhau gi guli phawa chaba yagi deba taba yagi de ado order hotna yamna tawgiba isa ithanta hawgatpa ngamdaba adagi chak che chungcha chaba taba yagi deba adaida khoigi aije chakhau guli chaba yadabdo adu injection oina kapaga maina tawe aduduga nami humni jai chakse chadum amamam chaeba ayuk nungdanga je chadum amamam chai chak chadum amamam cha na hotna bajir yam wagiba adu maina tawre asum aduga aise torobot che sumaina chakhau sokpasida juice thakpase yam phai khotlena haibadagi aina torobot che kai tawre aduga leijare aduga sumaina kaina tor blend toraga mahi thakhibaga khoi thakpase chakhau kaim ta dringai da chakhau da kaim ta dringai da mahi je khoi gi pawa gi changda thae adumaina tawre aduga ai hapta ama thakhiye adu hapta ama thakpasida isada yamna improve oirakpado oyeba matamduda aina wagiba khotkiba mayamda ningjangoragadi mayam aije sumaina oirakani ga thajade aije matamduda ko isa ithanda hawgatpa chaba thakpa karim yadabaduda aije kari khange bo injection kapaduda daboda aina hairine dabo aije nei tummaga chatkhinaba hidakto kapiro bo hairabaneba mayam kayane chaba yaraktraba miyoibana chaba yaraktraba adagi kai hain hawgatpa kanghatpa ngamaktrabadi kai khale wakhanje jaja khanlaktrane adumaina aije matamda wakhal pura down ne tarise aduga torobot juice se thakpadagidi yam tina improve oira e aduna hawjikti sanga sadana mayanga manana tinjak sadana leiba ngame ado mayam sije ai blend tora matungda amuk hapsarake mayam blend tawbo loire adu sumaina seida in sa sum phasana sum thoga se thamme adu mayam aina torbo mahi je thakhiba matamda isada kana khiba ahum laiye adu mayamda ai haijarake mayam ai yamna khang haidana tawjabadi nasade ai ki isada aina thengnakhibado adu mayamda khanghaningda tawjabane adu mayam ahamda sigi torbo mahi jina kari tawge habda isada chakhau sokpaje chakhau sokpase yam tina improve oi yam phai kanai ko mayam aduga anisubudane mayam weight loss oi bakak natana aduga ahum subada mayam bp su handaiba aina si thakhiba tamda aingonda isada tawkhibadune mayamda aina haijarise adu mayam chakhau so agadi khoigi thau thum morok se yam sabigano aisu aina chakhau sokhiba yam kanna himatamduda aise doctor na hapta amdi mit ki pot adagi chawa tumba wa pose yam chasanganu yaringai chagano na haib ka hapta amaje ada aina isana control toraga ko tha ama makhai di ai khoigi thau adagi morok thomje yam chamna thomje thaktabagumare aina chagibado asmaya adare aina wagibado du asidadi faradi haidana ko aina tha ama makhai di pura aina control toraga chagi haitare ado mayam kogi
ꯆꯈꯥꯎ ꯁꯣꯛꯄꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯏꯪꯕ ꯇꯥꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯦ. ꯆꯈꯥꯎ ꯁꯣꯛꯄ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯝꯒꯅꯤ ꯆꯈꯥꯎ ꯁꯣꯛꯄꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯁꯥꯕ ꯊꯛꯄꯤꯌꯣ. ꯌꯥꯔꯤꯈꯩ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯁꯨꯡꯊꯛ ꯊꯛꯄꯤꯒꯅꯣ. ꯐ꯭ꯔꯤꯖꯇ ꯊꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯆꯥꯕꯤꯒꯅꯣ. ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐ꯭ꯔꯤꯖꯇ ꯊꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯍꯩ ꯃꯍꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩ ꯑꯏꯪꯕꯁꯦ ꯆꯈꯥꯎꯗ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜ ꯋꯥꯇꯔ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩ ꯁꯤ ꯊꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯈꯟ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯒꯗꯕ ꯆꯥꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯛꯄꯤꯌꯣ. ꯌꯥꯔꯤꯃꯈꯩ ꯑꯏꯪꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯆꯥ ꯆꯥꯕꯤꯒꯅꯣ. ꯏꯁꯥꯅ ꯆꯥ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩ ꯑꯆꯝꯕ ꯆꯥꯕꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ. ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯖꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯔꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ. ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ. ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ. ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ. ꯕꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ.